Whutupōro, Kua whai tūranga a Piri Weepu ki roto i te aroā kapa Ōpango mō te tukinga ki te kapa nō Āwherika ki te Tonga ā te Rāhoroi e tū mai nei. Kei te hāpai ake a Weepu i te tūranga poutoko i a Jimmy Cowan i te whakamātautau tuatahi. Kei te pae whakahirihiri a Cowan. Hei tā Weepu, nō Te Whakatōhea me Kai Tahu kaua mā te waewae tutuki, engari mā te upoko pakaru. I'm uh, in a positive place and you know, everything's been going good for me. And uh, you know, I've, I've been trying my best to uh, make sure every time I get out there, I, I make sure I, I uh, do something. And you know, obviously, I've, I've been told that I'm, I've been doing a good job, and uh, I guess it's it's a tough decision between me and Jimmy. You know, we're both playing quite well, so uh, in a way, I, I'm I'm happy to be starting, but you know, I'll, I'll uh, take any opportunity I can. Ko Rene Ranger, he Māori nō ngā Kuki Airani, te waewae tapu ki roto i te kapa. E 23 ōna tau, ā, hei tāna, ahakoa te āmaimai, me tūwhiti te hopo kia pūmau ai i a ia tāna noho ki roto i te kapa. Nah, never actually thought I'd be a starting All Black, but the opportunities came and yeah, pretty, pretty happy and uh, excited. Yeah, still, still got to pinch myself that, that I'm an All Black still, so oh, the boys are really helping me out, saying that I'm, I'm there, so that's good.